Kita? Free flow. Kadali man gila yun. Pirang tubo? Walo ni kabanga. Walo ni kabanga. Oh. Kulang na. Kulang ka, ya di magsiyan. Nakachamba man gila yun. Gismilon ka di. Sige na, no, ikaluti na yan. Ngani di na magbaid eh. Yugo-yugon mo kan. Ha? Nasa kuwa man sanay ka? Ito sa barayong, kayon, free flowng tubig. Uray ini. Saludon mo na kadi, sa kani sa Lunes, pagbuhos ta. Pwede na. Maski anong oras kamo, pwedeng marigos. Pumayan sana kamo. Inay, lumayas ka ba yan? Nagapon ka na. Siguro, puno ta matuguran ning mga so langkaw taw. Ano na naluwag? Ha? Awin, dapat lumuwas pa. Ang malo yan, ha? Ang iba-iba mo sa ding kwa, pag-sandok-sandokan, simento. Oh, ali. Sa, so, kwa kaya di makausto sa drums yan eh. Di, eh. Pag-iba mo sa Unless na butangan ning hose dito sa drum. Pero at least free flow sunara, free flow sunara cup. Kayong pakanta, nag-ipon pa sana sa irarom. Pag may was na ka na kuha ni kan lungib sa irarom. Sige, Noy, kuha. Kaluti na, ano yung makabalyo? Ito nga niya, so, kami nang paparabumba ko. Sarong semana saan? Amo ka di kan dapat pipilteron. Pipilteron ta ka di. Pabakal kita ng tubig mana. Competition ta si Riario. Ang pwede mangyari sa mo. Muli, ha? Pero kung gusto mo naman yung kumapaparang ruman mo, tanganin mo mas marami. Rugang tubo. Oh, rugangan ko, no? Lumuwas ka, makikita na ka. Kin magitan. Ay, amo. Obra ini. Kadi sigurado na. Magano pa kan. Kadi, boy, pito ni kabanga man sa nakan. Oo. Kadi pang walo ni kabanga. Ang matong magigita na. Kayon man si Boy na ako. Free flow man. Di man, nagkukuha sa na, pantay dyan sa tubo. Gamit niyang makina. Oo. Kaya mo, ayo. Oo. Kaya po, ani kan, storage, tangke. Oo. Pinapagdikuan na muna sa tubig. Una, okay na kan. Kaya na mga pira, 10 minutos.